Malawi Today. Popitiriza nkhanizi kafukufuku wina wasonyeza kuti dziko la Malawi likuchita bwino pa nkhani ya ulamuliro wabwino. Zotsatira za kafukufuku wa Business Insider Africa zikusonyeza kuti dziko la Malawi lili pa mndandanda wa maiko 10 ya mu Africa pa nkhaniyi. Isaac Salima ali nkhani yonse. Dziko la Malawi lili pa namba 71 pa maiko onse pa dziko lapansi pa nkhani yokhuza ulamuliro wabwino pamene yapeza mapesenti okwana 50.7. Koma mu Africa muno dziko la Malawi lili pa nambala yachisanu ndi chitatu pa nkhani yokhuza ufulu pa nkhani za ndale. Dziko lino ali pa mapesenti okwana 74.8 ndipo pa nkhani yokhuza ufulu wa atolankhani Malawi yapeza 57.3%. Koma pa nkhani yokhuza kulimbana ndi katangale dziko la Malawi likuoneka kuti silikuchita bwino kwenikweni pamene ali pasa mapesenti okwana 27.6. Chilumba cha Cabo Verde ndicho chili pa nambala 1 pa nkhani yokhuza ulamuliro wabwino maiko mu Africa, ndipo pa nambala yachiwiri pali dziko la Mauritius. Dziko la Namibia ndilo lili pa nambala yachitatu. Potirapo ndimanga pa nkhani amene amayankhula pa nkhani za ulamuliro wabwino mdziko muno a George Chaima ati izi zosonyeza kuti dziko la Malawi likulunjika kwabwino pa nkhani yokhuza ulamuliro wabwino. Kutanthauza kuti kumbuyo sinali bwino chifukwa tusaiwale tangosintha kumene boma myezi ngapo yapitaita myezi isanu ndi umodzi kumene yadutsa kuti tisinthe boma liji Malawi komanso dziko lapansi kumanya kuti Malawi ulamuliro utsogoleri usakuyenda bwino. Ndiyeza chidziwikire kuti ngati panopo magazini ikufotokoza kuti boma likuyenda bwino, ulamuliro wabwino ulipo, ndikuti ulamuliro wabwino wachitika ndipo ukuchitika chifukwa cha boma limene lilipoli ndi utsogoleri wake. Dziko lino lidayika ulamuliro watsopano wa chipani cha DPP chimene chidapambana pa chisankho chimene chidachitika mwezi wa Seputembala chaka chatha. Kunzimba Inkosi Ntwalo yalimbikitsa mafumu ndi atsogoleri ena kuti atsogolere ntchito yothana ndi mchitidwe wodula mitengo mwachisawawa. Inkosi Ntwalo yanena izi pamwambo obzera mitengo umene wana wa kwa Mzikuwola Trust inakonza. Loveness Lega walemba ripoti limene wawerenga Feston Malekezo. Inkosi Ntwalo inati akuluakulu amaudindo kuphatikizirapo mafumu ena akhala asakuchita bwino makamaka poletsa anthu awo kudula mitengo m'madera omwe amakhala. Nthawi zambiri mukaona kuti chinthu chikamaonongeka timakhalaso mwinaso ifeyo azisogolere amene mwinaso nafenso timakhala tili involved pa anthu onongaja nafenso timaononga nawo. Ndinene choncho chifukwa ifeyo ngati mafumu tili mafumu kuyambira pa village demand, group village demand mpaka na kwinaku mpaka na ifeyo. Ndiye kuti zinthu zizoonekeka tikuona ngati kuti mwina nchifukwa choti ifeso na feso timatenga nawo mbali nchifukwa chake mwina zinthu zikuonongeka. Mawu ake bwana mkubwa wa boma la Mzimba Emmanuel Bulukutu anati kuononga chilengedwe kukudza kamba ka umphawi popeza kuti ena apezerapo mwayi odula mitengo nkumawotcha makala kuti azithandizira mabanja awo. Komabe iwo anati salema podzala mitengo ndipo anati chaka chino ali ndi lingaliro lodzala mitengo yopitirira 7 million. Ndi chikhulupiriro kuti 7 million imene tikwanisa mangana ndi chikhumbokhumbo chathu ngati konso kuti tikwanirise. Nkhani yayikulu yakuti pomwe tikuziwa kuti ndikusintha kwa nyengo komanso ndi deforestation omwe ikutigwera pano pakali panopa. Nchofunikira kwambiri kuti mitengo iyi tibwezerese ndithu ikhalepo kuti mwina chilengedwe chathu chifike mwakale zina zomwe tikusowerekera pa chakusintha kwa nyengo zibwere ndithu mchimake. Poyankhulapo wapa mpando wa gulu la wana wa Mzikuwola Trust Amishek Kisi anati cholinga chawo ndikufuna kupanga Mzikuwola ukhala dera lachitsanzo makamaka poteteza za chilengedwe. Ifeyo cholinga chathu ndichoti paliponse pamene pali space yoti ingokhala pakhale mitengo. Mwa ichi tikugwira ntchito ndi ma community onse kuwauza kufunikira kwa mitengo, kuwauza kutiso tizale mitengo ponse pamene pali space. Chimenechi ma community anachivomereza moti tikugwira nawo ntchito. Gululi lakhala likuchita ntchito izi kwa zaka zokwana zisanu ndi chimodzi ndipo adzala mitengo yopyola 60,000. Bungwe loyang'anira magulu osunga ndi kubwereketsa ndalama mdziko muno lalimbikitsa maguluwa kuti akhazikitse njira zotetezera chuma chawo. Mmodzi wa akuluakulu a bungweli a Kingsley Mlewa wayankhula izi pa msonkhano waukulu wapachaka wa Dwasco Sacco mboma la Nkhotakota. Innocent Junga
ali ndi zambiri. Mmodzi wa akuluakulu ku bungwe la MUSCO Kingsley Mulewa ati magulu osunga ndi kubwereketsa ndalama a SACCO akuyenera kuyika njira zamphamvu zomwe zingatetezere chuma komanso kagwiridwe ka ntchito zawo mdziko lino. Mulewa atinso mamembala a maguluwa akuyenera kumayika chuma mowirikiza pofuna kuti masakowa aziwatumikira bwino komanso kukhala ndi chuma chochuluka. Pakhale chiphunzitso ndithu chonena kuti azitha kusunga ndalama, akalandira ndalama yawo yochepa kaya yochuluka azitha kusunga ojeni. Komanso ndimacheza ndi chairperson wawo kunena kuti mbali ina aonenso kunena kuti membership isangokhala mbali imodzi ngati imene yachulukira imeneyi, ayesere kugwirabe ntchito kwina ndi anthu azina kuti ma contractors namva choncho alowe msako kaya atenge chigawo chonsechi cha lecture kugwira ndi aziphunzitsi anthu ogwira ntchito mzipatala kaya mmaloji ndi mmalo mwinamu zoterozo zothandizirabe kuti SACCO ikhoza kukula kwambiri. Malingana na Mulewa, gulu la Dwasco SACCO likuchita bwino pomwe ati mulingo wa chuma chake wakwera kuchoka pa 2.1 billion kwacha kufika pa 3.1 billion kwacha. Wapa mpando wa gulu la Dwasco SACCO Apelo Musopole ati gululi ndi lodzipereka kuthandiza anthu ake pokwaniritsa zomwe akufuna. Musopole ati gululi lapanga phindu la 297 million kwacha chaka chatha kuchoka pa 149 million kwacha yomwe adayipanga mchaka ya 2024. Nkhani yosunga ndalama kufunika beta aphunzitsebe kuti aone kufunika kusunga ndalama mu SACCO yawo. Pachifukwa chimenecho tinganene kuti tili ndi ntchito yoti tichite pofika chaka chamawa tikhulupirira kuti muzaona kusintha kwakukulu pa nkhani yosepa ndalama. Gulu la Dwasco SACCO lachita mkumanowu omwe ndi wa namba 31 kulikulu lake kudwangwa boma la Nkhotakota ndi mutu woti olimba wamodzi pomanga tsogola za chuma. Nkhani zina khonsolo ya boma la Nkatabe yalimbikitsa alimi kuti ayambe kugwiritsa ntchito njira zamakono za ulimi pofuna kuthetsa njala. Akuluakulu khonsolo yapereka pempholi pamene sikulu ya sekondari ya Kunyanja imapereka chimanga cha ndalama zokwana 13 million kwacha kwa mabanja oposa 200 amene akhudzidwa ndi njala mdera la mfumu yayikulu Mkumbira. Tili ndi zambiri pa nkhani mulipoti ili. Mpungwe unabuka nyumba ya malamulo lolemba pamene nduna za boma ndi achiwiri awo sizinapezeke nyumbayi kwa pafupifupi hola la thunthu. Izi zinachititsa kuti sipikala wa nyumbayi ya Smeya Suleiman ayimitse kaye zokambirana pamene nthawi imati 2 koloko masana yomwe ndi nthawi yoyambira zokambirana mipando ya nduna ndi achiwiri awo inali mbee opanda munthu. Ngakhale sipikala anapempha kuti nyumbayi idikire kwa mphindi 30 kuti mwina ndunazi zifika mmene nthawi imati 2:30 ndunazi zinali zisanafike. Mkulu wa zokambirana nyumbayi ya Japi Muhango anafika nyumbayi cha 3 koloko ndi kupepesa. Muhango anauza nyumbayi kuti ndunazi zinapindikira mu zokambirana zofunika kwambiri zikhudza dziko. Cedric Namalomba ndi mneneri wa boma la Malawi ndipo akufotokoza. Tinayambako mochedwerako chifukwa chakuti tinalinso ndi zina zochitika zofunika zimenenso zinayenera kuti zikaphikidwa bwinobwino zilowenso muno kuti Amalawi akathenso tikathe kugana ndi Amalawi. Komano titayamba maonanso Amalawi saona kuti tinayamba bwino members of parliament amadzuka ena kuyankhula koyambirira ena mayankhula kachiwiri komanso kuyankhulapo kuthirapo maganizo awo ndi maganizo amene ya president athu anagwana ndi mtundu wa Malawi musona state level ndi eno amapitiriza amenemo kuti nokodino sona inali bwanji komanso direction kapena masomphenya a president akwaona bwanji mchaka chimenechi kodino za CDF zikhala bwanji ndalama za 5 billion zija iyayi komanso zitukuko za misewu zikhala bwanji komanso za FCP fertilizer otsika mtengo jakhala bwanji amapitirira kufotokozera mmene akuzonera ndi mmenenso anthu kumudzi awatumira kuti adzathenso kuyikapo mawu awo. Nduna zakale za boma Vitumbiko Mumba ndi Jesse Kabwira zakana mlandu tsindikiza uthenga wa boza umene boma likuzizenga. Mumba ndi Kabwira anakaonekera ku bwalo la senior resident magistrate mu mzinda wa Lilongwe. Pakadali pano bwalo lipitiriza kumva mlandu pa 27 April. Amene akuyimira Mumba pa mlandu kumbusoko wati sanakhutire ndi chigamulo cha bwaloli kamba kuti iwo anapempha kuti mlandu uthe. Masoko akuyankhula ndi mtolankhani wathu Pemphero Malimba.
kuti wachotse chifukwa zikalata za mlandu kapena kuti zimene okhala umboni wa boma sizokwanira kumene ife mkuona kwathu. Zikalata za umboni zimene kuti zifotokozere muno bwino kuti kodi munthu yomwe kuti anachimwa chani, analakwa chani, and umboni ndokwanira kapena ayi. So pachifukwa ichi ndimaona ngati kuti mwina tikuyenera kuti tipite ku court limenera kuti litipatse chiganizo chonena kuti ngati umboni umene atipatsa ndosakwanira, kuti munthu nkoyenera kuti adziteteze yekha kapena kuti ayankhepo. Ife timaona ngati kuti mlandu umene uthera pomwepo, koma court sanagwirizane nafe. Ndiye tidikira mawa chifukwa chigamulo chawo atipatsa mawa cholemba timve zilinganizo zawo komanso ziganizo zawo, and then tikalandira ndikuti tikalankhulenso ndi client athu ndikupatsa uphungu wathu pa chigamulo cha court. Kuonongeka kwa misewu ati kwakhuza ntchito za malonda mdziko muno. Anthu adandaulanso kuti kuonongeka kwa misewu kuononga galimoto. Madandaulo akutsatira kuonongeka kwa misewu yambiri mdziko muno. Isaac Salima afotokoza. Tidatenga nthawi kuunguza misewu ina imene ili mdziko muno. Mchigawo chakumwera anthu amene amagwisa ntchito msewu pakati pa Zomba ndi Balaka akhala kudandaula mmene ulili msewu. Msewu ndiovuta kwambiri makamaka pakati pa Chingale Turnoff komanso pa dera lochitira malonda la Liwonde. Ndipo msewu wina pakati pa Mangochi Mankipe Golomoti nawonso udatha kwambiri pamene malo ambiri alibire tutala. Msewu umene anthu ambiri amagwirisa ntchito makamaka pa nkhani za malonda komanso anthu amene amapita mboma la Mangochi kuchokera mumzinda wa Lilongwe komanso maboma ena kukachita misonkhano yosiyanasiyana. Ndipo msewu wina pakati pa Chirazulu ndi Phalombe nawonso suli bwino umene udachuluka maenje chimodzimodzinso ndi msewu pakati pa Blantyre ndi Mulanje kudzera ku Midima. Ndipo mchigawo chapakati anthu oyenda pa msewu akudandaulanso kwambiri ndi msewu pakati pa Salima Turnoff komanso Salima Boma umenenso nawo udatha kwambiri. Ndipo anthu ena amene amadusa msewu popitirira ku Mzuzu amadandaulanso malinga ndi msewu wa M5 umene udatha kwambiri pakati pa mboma a Salima ndi Nkhotakota amene sali bwino. Ndipo mchigawo chakumpoto misewu yambirinso mchigawo chisili bwino makamaka misewu ya pakati pa Mzuzu Sisha, Mtwalo Nzimba, Rumpi Nyika Nthalire Chitipa komanso Eutini Mpherembe. Mlembi wa bungwe la ine minibus mdziko muno Coxley Kamange ati kuonongeka kwa misewu kumakhuza kwambiri ntchito zawo. Ndiye nthawi inonse ndi yamvula yoti mapotolo ena amatha kubisika pamene gamoto ikuyenda imatha kupanga hit potolo ija gamoto chitochita ngozi. Ndipo pakadali pano bungwe la MOAM komanso la Malawi Health Equity Network atulutsa kalata imene yasonyeza kukhumudwa kwawo ndi mmene ili misewu makamaka pa Phalula msewu wa Zalewa. Chaka chatha bungwe la Roads Fund Administration limene limapereka ndalama yokonzera misewu mdziko muno lidadandaula kuti likulephera kupeza ndalama zokwanira kuti zikonzera misewu popeza sitikulandira ndalama zimene anthu amene amagula mafuta a galimoto akhala kudulidwa. Ndipo pa mpando wa bungwe la Malawi Building Civil Engineering and Allied Trade Association akundwani Kandiado ati kusakonzakonza misewu kumachititsa kuti izonongeka kwambiri. Vutoli ndofuna kungoona kuti msewu umene anaomangira standard yake ndiotani and maintenance schedule yake ndiotani. Misewu ina amafuna kupangidwa maintenance after 5 years ina 20 years and things like that, and you could see kuti msewu wa M1 wakhala dzaka kwambiri dzaka zambiri mina uchipangire ndaya moyo. Amene amayankhulira bungwe la Roads Authority Alice Chinthochi adavomereza za vutoli ponena kuti izi ndi malinga ndi kuti akumapeza ndalama zosakwanira zokonzera misewu. Malinga ndi bungwe la Roads Authority dziko lino lili ndi misewu yokwana 15,420 km imene mwa iyo 26% yokha ndi imene ili ndi tala pamene yokwana 74% ndi imene ilibe tala. Mabungwe omenyera ufulu wa ana adandaula ndi mchitidwe wakuba komanso kuphana umene akuti ukukula mdziko muno. Akuluakulu a NGO Coalition for Children Rights apereka dandauloli kutsatira kuphedwa kwa atsikana awiri a zaka zapakati pa 10 ndi 7 m'boma la Mwanza. Malipoti akusonyezanso kuti mwana wina wasowanso ku msewu wa bypass mu mzinda wa Lilongwe. Desmond Mhango ndi wapampando wa bungweli ndipo wafunsa polisi kuti alimbikitse ntchito yoteteza ana. Ife tikupempha ndithu kuti akuluakulu atsogoleri akupanga zimenezo makamaka ku polisi
aonetsetse kuti nkhani zimenezi atithandizira Malawi kuti amene akupanga zipongwe zimenezo apezeka. Angakhalenso imene tamva ya kumangochi nakonso komwe mwana mtsikana akugulitsidwa kandi kufuna banja kandi chifukwa chanji chimene amagulitsa mwana ako nchinthu cholakwika ndi malamulo, ndipo choncho sichingathe kungolekerera kuti zinthu ngati zimenezozo zizichitika pena chiopsezo chotero chizinganapitirira mdziko muno. Tikukhulupirira kuti ziliko zambiri zomwe zikuchitika za nkhanza kwa ana mdziko muno zomwe mwina pakali panopa sitinazipeze koma zivumbuluka ndithu. Posachedwa katukaso ina imwe mayi wina atakaponya mwana wa zaka pafupi zaka ziwiri kumponya mchimbodzi. Zinthu zomwe zokhazokhazo zodetsa nkhawa kuti kodi dziko litu kunkanalo kuti ndikuona ife tasonkhana lerolo malo mwa NGO Coalition on Child Rights kapena kuti NGO CCR komanso ndi mabungwe omwenso ndakunja kumamalimbikitsa maufulu achibadwidwe mdziko muno a Joining Forces Alliance. mtolankhani wathu Brenda Kayo akumvanso zambiri pa nkhaniyi kuchokera kwa mmodzi wa akuluakulu ku bungwe la Plan International Asides Banda. Ifeyo ngati amabungwe amene sitiraboma komanso akunja amene timatchedwa kuti Joining Forces Alliance ndife okhuzidwa ndi mchitidwe umene ukuchitika okhuzana ndi kuphedwa kwa ana komanso kubedwa kwa ana. Ifeyo monga ngati a Joining Forces Alliance ndife amodzi amene timateteza ufulu wa ana. Komano ndezi kamakha zikuchitika chonchi timakhala okhuzidwa chifukwa chona kuti timaona kuti ntchito yathu imene timagwira sikukwaniritsidwa. Chifukwa chake tili pano kunena kuti onse adindo onse amene amatengapo mbali poteteza ufulu wa ana tigwirane manja kuti mchitidwe umene wozembetsa komanso kupha ana utheretu m'Malawi muno. Bungwe la Faizan Global Relief Foundation lapereka thandizo la chakudya kwa mabanja 10,000 maboma Msanje ndi Tcholo. Oferesa nkhani ku bungweli a Ibrahim Omar wati thandizoli ndi mbali imodzi yofuna kuchepetsa vuto la kusowa kwa chakudya pakati pa nzika za dziko lino. Gift Sidima walemba ripoti limene akuwerenga Sambanda Junior. Aoma atsindika kufunika kothandiza anthu omwe akukumana ndi mavuto osiyanasiyana makamaka mnyengo ino ya Ramadan. Ife timagawa siku ndi siku wina panrero dikugawa ya Ramadan because dikuziwa mwezi ya Ramadan ku Islamu ife diyolo mekezeka mwezi ya Ramadan dima yesesa kuonjezera kupasa anthu kalandire di akhale zokudya kumasura ndi kupanga saumu yace. Nduna yoona kuti pasamakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo a Mary na Vicha yemwenso ndi phungu wa Tcholo Thava wayamikira thandizoli. Dera linolo lakumana ndi mavuto kwambiri pa nkhani ya njala. Mavuto awa sanabwere chifukwa cha ulesi koma ndi dera limene lakhala likupsinjika kwambiri ndi macyclones onse amene akhala akuchitika mdziko muno. Choncho zayika anthu awawa pa chiopsezo kwambiri ku nkhani ya njala. Ndi chifukwa chake boma nalonso lili pakalikiliki kupereka chakudya koma boma lokha silingakwanire. Ndi chifukwa chake president ya dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika anachiona kukhala cha nzeru kwambiri kupemphanso ngakhale maiko ndi mabungwe kuti alowerere kunjala imene ili pakati pathu. Mayi Esther Kambalame ndi mmodzi mwa anthu omwe alandira thandizoli. Mwatipasaponso mwatipulumutsa ndithu kwambiri mavutika kudya mwapita mganyu muisawu zatwife kuti tidye machisowa chokudya ndiye mwatipulumutsa chonchi ayi mthokoza kwambiri. Bungwe la FGRF likuyembekezeka kufikira anthu pafupifupi 100,000 ndi thandizo la ufa, mpunga, mchere, shuga ndi ndiwo za soya pieces mwezi uno wa Ramadan. Tipitiriza upasirani nkhanizi mukatha kuonera izi.